sangwa ikaze kuri mwebwe mwese muriko murakurikirana imbonesha kuri yanyu BTV Burundi. Kaze murano makuru mugira mushikirizwe na jewe Arlette Mugisha, akabagizwe n'ingingo nkuru zikwirikira. Abarongozi barakwiye kumenya yuko uburongozi buhinduka ariko igihugu kidahinduka, ariyo mpamvu bakwiye gukora nk'abakorera igihugu catuvyaye. Mu masoko atandukanye hano mu gisagara ca Bujumbura, ibiciro vy'ibifungurwa bitandukanye birahindagurika, hamwe biraduga ahandi bikagabanuka. Reka ndabaha ikaze mu kanya nido ryano makuru. Ndasubiye kubaha ikaze kandi kuri mwebwe mwese muriko muradukurikirana. Nkuko nari mpejeje kubibamenyesha, abarongozi beza bakwiye kwitwa abavyeyi kuko baserukira igihugu catuvyaye, bivugwa n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye. Aha nabibutsa yuko uburongozi buhinduka ariko igihugu kidahinduka. Reka tumukurikire. Leta ni iki gihugu ritongo Imana yahaye abarundi n'abarundi n'uburongozi bw'abarundi byose biteranye. Hajya bavuga ngo ukorera leta, mu bisanzwe uvuze uti ukorera igihugu, ukorera kuvuga ryahanga. Rero uvuze rero igihugu cyakuvyaye, ubu Burundi burafise umuserukizi, uburongozi bw'igihugu. Bwa mbere hariho amategeko ubwo burongozi bukorerako. Amategeko nayo mu bisanzwe ateza ko ari abene gihugu. Niho bavuga yuko abene gihugu ari bo shingiro ry'ubutegetsi, kuko burya ubutegetsi n'uburongozi ntibisa. Navyo nyene kuko ndabona ko mega abantu ntibarabimenya. Ubutegetsi n'amategeko, nico twakubwira ko ubutegetsi bukomeye cyane, nta ubunesha. Umurongozi arapfa, ubutegetsi ntibupfa, kuko ubutegetsi ni urwego ataho ruje igihugu kizokwamaho, mugabo abarongozi nibo bahinduka. Rero tuvuze tuti rero dukeneye leta mvyeyi. Iki gihugu rero kivyeyi gitegereza kuronka ubuserukizi. Rero nkaca mvuga nti uko ari igihugu catuvyaye dutegerezwa kuramigwa n'ibiri muri vyo byose. Ubwo burongozi rero bubuza gukora ivyo ico gihugu kiba yari umugabo ubona muhura yokoze. Nico itwa ncavuga nti abarongozi rero bategereza kuba abavyeyi, kubera baserukira igihugu catuvyaye umuvyeyi. Ahubwo woca umbaza uti none uno munsi ndongozi n'abavyeyi koko? Jewe noja kuvyishura. Jewe wanje ndiyumvamwo yuko kurya nyene mu nyita se Barundi, je ndiyumvamwo ko ndi umuvyeyi. Mbega abandi izindi ndongozi zifasha kurongora irihanga ni imvyeyi koko? Ico rero nico cigwa mvuga nti mwebwe nimwe muduha amanota, nimwe mubibona yuko tubavyeyi, hanyuma muze muratubwira. Bararira, ndabona ubutumwa banyandikira bariko baritwara kuri jewe. Aha turarenganijwe, aha abacamanza baraturenganije, aha umusitantera aranyonoye. Nibaze rero biga biranturenze mbonye indongozi yiwe, kubera umutima w'igikoroni watubayemo, kuko abakoroni badutwara si igihugu cabo, bateza kudutwara bufurinda buhoro. Twebwe rero umenga hariho abantu bigana abakoroni, yibagiye ko igihugu ari iciwe. Abakoroni nabo barabacangiro biba bigira bajana ahandi wabo. Abantu rero mu Burundi cyane cyane ni n'abantu bazi kwiyorobeka. Iyo atarahashika n'inka n'imirima, mugabo ahashitse akubera ifuro ry'igiti, asigaye uricuza none umuntu namuzaniye iki, mugakubera utari muri Imana. Kivugo nta kundi ndi umwana w'umuntu, ni n'abandi arihenze. Imana bose umwe izompa umuntu. Ikigo kijejwe kugenzura ubuziranenge BBN caraye cugaye sitasiyo iri hampande y'ibarabara rigira 13 muri Mirango kubera itanga ibitoro bidakwiye. Ni nkuru ya mugenzi wacu Jules Verne Nakima. Ikigo kijejwe kugenzura ubuziranenge BBN caraye cugaye sitasiyo Kobir iri ku Interekwa muri zone ya Gihosha, hafi y'Imirango kujya 13 komine Ntahangwa mu gisagara ca Bujumbura. Abanyagihugu twahasanze barashima ico gikorwa, mbere bakavuga ko bari bakwiye no gushika ku minzane y'abadandaza. Professeur Severus Ndayikengera arongoye ikigo BBN avuga ko abakora ivyo bari bakwiye kwisubirako kuko ibihano bizoguma vyongerezwa. Muribuka yuko ubuheruka amande twari twagwijije n'incuro 10, ariko ubu turashobora kugwiza n'incuro nyinshi. Ni kugira ngo duhashye n'ahandi la base dukorerako irahari. Ahaje tugiye kuri station turavye ivyo baba batwara abantu, turashobora kuvuga tuti ubu amande ni 300, 500,
vyahora bishika ku miliyoni zitanu, ariko bamwe baheruka twaragwijije n'incuro 4 baratanze amande, kandi twarabugariye amezi twabugariye n'ubundi barugururira. Uyu twafashe uno munsi nawe nyene nibaza yuko atazova ngaho, turashobora kuduza amande gusumba, ni mu ntumbero yo kuhasha mu kurindira yuko turiko turategura ordonnance, nuko bitugora dufite ibikorwa byinshi kugira ngo aya ababene ma station amapompo ya kera yoroshe kudegura bayahindure bose. Iyo sitasiyo yugawe ko BBN kikaba cyasanze ku maritiro 10 yakurako amamililitiro 600, ni kuvuga ku maritiro 10 bibako amafaranga agera ku 2070. Tubandanya n'amakuru yacu mu masoko atandukanye ya hano mu gisagara ca Bujumbura. Ibiciro vy'ibidandazwa vy'ibifungurwa biguma bihindagurika ku munsi hamwe biraduga ahandi bikamanuka. N'inkuru ya mugenzi wacu Hayima Prospere niyo nkuru. Ibiribwa bikunze gufungurwa na benshi mu Burundi, ibiciro vyavyo biguma bihindagurika ku munsi mu masoko atandukanye mu gisagara ca Bujumbura. Aho BTV yishikiye kuri 22 ruheshi nko ku isoko benshi bita kwa Siyoni naho bita kuri Kotebu, niko ibintu vyifashe. Ikiro c'ibiharage bita Kirundo kigugwa 2500 mu gihe mu minsi mike iheze cagiye munsi y'ibihumbi 2000. Ikiro c'ibiharage bita Masoro kigugwa 3500 mu gihe cahora ku 3000. Ikiro c'ibiharage bita Kinure kigugwa 3200 mu gihe cahora ku 2900. Abadandaza ibiharage bakaba babwiye BTV ko iryo duga ryatewe n'ingingo yari yafashwe yo kudakura mu ntara ibintu bija mu yindi, bakizera ko bigiye gusubira kumanuka kuko vyeze, kandi n'iyo ngingo yabuza ibiva ngaha bija hariya ikiringo cayo caheze kuri 21 ruheshi. Umuceri bita Buryohe ikiro kigugwa 3800, nawo umutanzania ukaba ugugwa 5000 ku kiro. Abawudandaza bakavuga ko ibiciro vyaduze. Ikiro c'ibiraya bita Mabondo kigugwa amafaranga 1800 mu gihe cahora ku 2000. Mugabo mu mezi aheze ngo caragezaho ikiro kigugwa amafaranga 1000. Ibiraya bita Kijumbu ikiro kigugwa 1700. Ubushaza butoto bwahora ku 5000 ku kiro ubu bugugwa 4500. Ibitunguru bitukura vyahora bigugwa 5000 ku kiro ubu ikiro kigugwa 4000. Navyo ibitunguru vyera ikiro cahora kigugwa 4000 muri kino gihe kigugwa amafaranga 3000. Amateke yahora agugwa hagati y'1200 n'1400 ku kiro ubu ikiro c'amateke kigugwa amafaranga 1800. Abadandaza imfungurwa zitandukanye baganiriye na BTV bakizera ko inyuma y'ingingo yo kubuza ibidandazwa bimwe kuva mu ntara bija mu yindi, ibiciro bishobora kuzoca bigabanuka na cane ku bifungurwa bizoba vyeze muri ico gihe. Tubandanya n'ibijanye n'ibidandazwa, igiciro c'amagi kiraduga kenshi bivuye ku mafaranga menshi bariha bavuye kurangura ayo magi mu gihugu hagati bayazana hano mu gisagara ca Bujumbura mu kuriha imiduga. Ni nkuru dukesha kandi mugenzi wacu Hayimo Prospere niyo nkuru. Abanyagisagara ca Bujumbura batari bake ntibatahura ingene igiciro c'irigi ritetse kiguma kiduga. Igi bita Mutoyi ritetse ubu rigugwa amafaranga 700, nayo igi bita Gikirundi ritetse rigugwa amafaranga 800. Ivyo biciro biruko mu gihe igi rya Mutoyi rirangugwa amafaranga 540 mu gisagara ca Bujumbura, ryavuye mu ntara yo hagati mu gihugu riguzwe hagati ya 300 na 320 ku mworozi w'inkoko. Igi ry'ikirundi naryo riva mu ntara zo hagati mu gihugu riguzwe hagati y'amafaranga 400 na 450, rigaca riranguzwa 600 mu gisagara ca Bujumbura, nkuko abaranguza ayo magi bo mu gisagara ca Bujumbura bavyiganiye imbonesha kure yanyu BTV. Abo baranguza amagi babajijwe igituma basa nabunguka umurengera ugereranije n'igiciro baba bayaranguye ko mu ntara zo hagati mu gihugu, bishuye BTV ko bitegwa n'amafaranga menshi bariha imiduga imanukana ayo magi iyazana mu gisagara ca Bujumbura, hakiyongera ko amafaranga bariha abayapakurura bayakura mu miduga bayatwara mu isoko. Abo baranguza amagi mu gisagara ca Bujumbura babwiye BTV ko igiciro c'igi gishobora kuduga mu kwezi kwa Myandagaro, kuko aborora inkoko na cane z'ikirundi bazizirika
ivyo navyo bigatuma inkoko zidasubira guta neza, ibica bituma amagi akena, gutyo agaca azimba. Ndanya n'amakuru yacu, igiteramo cyo guhimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe umuziki cyatunganijwe n'umugwi Sovabe agashitsi ngo ni mu ntumbero y'ukwibutsa abarundi indirimbo za kera ndetse no kwifadikanya n'amakungu. Ni inkuru ya mugenzi wacu Ange Rita irakoze. Ivyo birori vyo guhimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe umuziki vyateguwe n'umugwi Sovab agashitsi, ngo vyateguwe mu ntumbero yo kugarukana akanovera k'indirimbo zanditse neza hamwe no kwifadikanya n'ibindi bihugu mu kuwuhimbaza, bivugwa na Ndikubwayo Gerard, icegera c'urongoye Sovab agashitsi. Ariko imigambi cyane cyane dufite no guteza imbere umuziki wa kera, bakaza akanovera umuziki wacu ufise abantu bandika muri iyi minsi kugira ngo bashobore gukoresha izo ndirimbo za kera, kuko nizo muziki wacu w'ikundi wa kera, kuko niho nyene twebwe twoshobora kuronka ikintu gishobora gushora mu mahanga. Urabona ibi barimba abana bubu barimba izo ndirimbo bishaka kwigana aho muri Nigeria, bakigana muri Tanzania, bigana aho muri mu Banyamerika, bijya ntawe ushobora kubashikana. Kandi twebwe dufite indirimbo z'iwacu bijanye n'icyo iwacu n'akaranga k'iwacu rero. Niyo ntumbero cyane cyane dufite kugira ngo tubiteze imbere, kugira ngo dushobore no kwishora hanze, dushobore gutungisha abaririmba twebwe abaririmvyi, twongere tunishe n'igihugu. Niyo byose ni ntumbero dufise. Ico cegera c'urongoye uwo mugwi akaba yaranahanuye abaririmbyi bubu uko boza barakora mu kwandika indirimbo zabo. Erega burya indirimbo urashobora kuyirimba wibaza yuko uri kurondera amafaranga, mugabo twebwe twanyuze kuva kera. Hari indirimbo zasohotse kuva mu 1960 n'ubu zigifite akanovera kandi zikigwa amafaranga menshi. Urumva rero baharura nabi, baharura gusa ikintu cy'iminsi bikeyi gifata umwanya mutoya. Rero icyo nshaka kuvuga ni iki, nshaka kuvuga yuko indirimbo ikoze neza, ukayitunganya neza, iyo ndirimbo irashobora kuyikamisha, kuyidangiza, ukayikamisha imyaka n'imyaka kandi ikazoma n'imyaka kandi ikiributsa akanovera. Rero ibi cyane cyane abana bo bavuza nibyo niko ndabavuga yuko byiza bogerageza bakarunda indirimbo bwambijanye n'akaranga k'iwacu, bwa kabiri indirimbo bitonde cy'amajambo meza, umuziki ujanye n'akaranga k'iwacu. Nivyo no kandi ugasanga umuziki nyene uvuga ise originalite nyene uvuga mu Faransa, kuko hanze indirimbo zihari aho usanga baramaze kuzimenya, ugasanga bakeneye kurunda bishasha. Abana barubu rero no barondera indirimbo nshasha, natwe turahari kugira tubafashe kwandika indirimbo z'iwacu zake zizige zisohoka mu mahanga bazimenye. Nico rero cyane cyane mu byo mu ntumbero dufise muri Sovab, nico nahari nico nyene kije kirahari. Uwo munsi mukuru mpuzamakungu wahariwe umuziki ukaba waranahimbarijwe mu bice bitandukanye by'igisagara ca Bujumbura. Tubandanye n'amakuru avugwa mu gisata c'inkino, tukaba tuyakesha mugenzi wacu Jire Boris Ingabire. Inyuma yaho imigwi nserukiragihugu intamba mu rugamba mu bakinyi bakina umupira w'amaguru hamwe n'abakina urukino rw'umupira w'amaboko mu Burundi basketball batahukaniye intsinzi mu nkino zo kurondera itikerizo bashikana mu nkino za Afrika, umukuru w'igihugu cyacu Burundi Evariste Ndayishimiye abicishije ku mbuga ziwe ngurukana bumenyi yaraye arungikiye ubutumwa bwo kubakeza kwiteka bari ko baratera Uburundi, ndetse nanabipfuriza kubandanya bitwara neza mu nkino zisigaye. Umugwi nserukiragihugu mu nkino z'amaboko basketball bakazokina urukino rwa nyuma kuri uyu wa gatanu n'igihugu cy'u Rwanda, uzotsinda akazoca aserukira akarere ka gatanu zone 5 mu gifaransa, nayo bagenzi babo mu mupira w'amaguru bakazokina urukino rwa nyuma n'igihugu ca Cameroon igenekerezo rya 4 Nyakanga umwaka wa 2023. Umugwi nserukiragihugu mu rukino rw'umupira w'amaguru rukinirwa ku mucanga beach soccer barayafashe urugendo ruzobashikana mu gihugu ca Seychelles, aho bagiye gukina inkino zo mu karere muri ico gihugu. Tukiri mu migwi nserukiragihugu nyene, umugwi nserukiragihugu wa rugby ACT Intambwe waraye ufashe urugendo werekeza mu mazinga ya Maurice mu nkino zo kurondera itikirizo bashikana mu nkino za Jeux Olympiques zizobera mu gihugu cy'u Faransa umwaka wa 2024.
Amakuru yacu tuyabandanirije mavugwa mu mugwi wa Bumamuru Football Club uheruka gutandukana n'umumenyereza wayo Jocelyn Bifusa yawuhesheje igikombe ca mbere ca Primus League mu mateka y'uwo mugwi. Agiye gusubirizwa n'umumenyereza Twabonye Michel yahoze amenyereza umugwi wa Interstar. Umugwi wa Bumamuru Football Club ukaba umaze guhindura abamenyereza batari bake mu kiringo kitarenga imyaka 2. Umukinyi Thilo Keller asanzwe yamuka mu gihugu c'Ubudagi ariko kandi afise n'umuvyeyi umwe yamuga mu gihugu c'u Burundi amaze kubashika hano mu gihugu c'u Burundi aho aje kwamara iminsi igera kuri 5 ndetse no kubandanya ibikorwa muri Thilo Keller Foundation. Umukinyi aheruka gutwara igikombe ca UEFA Europa Conference League ari kumwe n'umugwi wa West Ham United akaba agarutse mu gihugu c'u Burundi ku ncuro igira kabiri inyuma yuko aje mu iciri heze mwaka wa 2022 aje mu bikorwa vya Fondation Thilo Keller. Amakuru avugwa hanze y'igihugu ni gura nigurishwa aho mu Arsenal uho ugerageza kwiyubaka na cyane mu kugura abakinyi bagiye batandukanye bavuga nko Declan Rice wa West Ham United aho ari karondegwa no mu Arsenal ariko kandi kavuga yuko n'umugwi wa Manchester City maze kuba winjira mu higanirwa ryo kugura uwo mukinyi w'umwongereza. Tukiri muri Arsenal nyene nuko witwa Kai Havertz asanzwe akinira umugwi wa Chelsea the Blues ngo bamaze kumvikana kuja mu mugwi wa Arsenal nayo Ike Gundogan kiziganza mu mugwi wa Manchester City amaze kuba yumvikana n'umugwi wa FC Barcelona kuza kuba awukinira mu mwaka uza w'inkino. Nino kuri iyo nkuru dusozereye ko hano makuru yacu y'uno munsi ariko mu nkundire banze ndabasubiriremo ingingo nkuru zari zigize ano makuru. Abarongozi bakwiye kumenya ko uburongozi buhinduka ariko igihugu ukidahinduka ari nayo mpamvu bakwiye gukora nk'abakorera igihugu catuvyaye. Mu masoko atandukanye hano mu gisagara ca Bujumbura ibiciro by'ibifungurwa bitandukanye birahindagurika, hamwe biraduga ahandi bikamanuka. Ndabashimire mwebwe mwese mwariko muradukurikirana, shimire abafashije gutororokanya n'amakuru, ndabifurize kubandanya mururanirwa mu banyu no mu byanyu. Murakoze.